Við lærum hollenska. Viðfangsefni dagsins, eldunaraðgerðir. Voorbereiden. Undirbúa. Koken. Elda. Snijden. Skera. Hakken. Saksa. In plakjes snijden. Snijda. Schillen. Afhida. Wassen. Þvo. Afspoelen. Skóla. Drogen. Þurrka. Koken. Sjóða. Bakken. Steikja. Bakken in de oven. Baka. Grillen. Grilla. Stomen. Gufusjóða. Roeren. Hræra. Mengen. Blanda. Gieten. Hella. Toevoegen. Bæta við. Verwarmen. Hita. Afkoelen. Kæla. Serveren. Bera fram. Proeven. Smakka. Kruiden. Krydda. Afgieten. Sia frá. Afdekken. Hylja. Afgieten. Mengen. Proeven. Viltu muna þessi orð að eilífu? Farðu á flashcards.com og æfðu þetta spil og þúsundir annara ókeypis. Hlekkur í lýsingu.